Benim gördüğüm kırmızı acaba senin gördüğün kırmızıyla gerçekten aynı mı? Bu soru size başta çok basit gelebilir ama aslında bizi fiziğin, biyolojinin, hatta felsefenin en derinlerine çeken bir kapı aralıyor. Hadi gelin o kapıdan birlikte geçelim ve gerçeğin katmanlarını tek tek aralayalım. Hepimiz biliriz o meşhur lafı. Renkler ve zevkler tartışılmaz. Gündelik hayatımızda renklerin herkes için aynı, net ve objektif bir gerçek olduğunu varsayarız, değil mi? Kırmızı kırmızıdır, mavi de mavidir. Bitti. Ama peki ya size desem ki bilim ve felsefe yüzyıllardır tam da bunu tartışıyor? Ya o basit sandığımız kırmızı elma aslında hiç de o kadar basit değilse? Hadi o zaman bu işin en temelinden başlayalım. Gerçeği bir soğan gibi düşünelim ve katmanlarını soymaya başlayalım. İlk katmanımız fiziksel dünya. O kırmızı elma en temel seviyede aslında nedir? İşte size ilk şok edici gerçek. Renk, elmanın kendisinde olan bir şey değil. Yani o elma aslında kırmızı değil. Nasıl yani? Şöyle ki, renk dediğimiz şey, güneşten veya bir lambadan gelen ışığın elmaya çarpıp belirli dalgaların oradan sekerek gözümüze ulaşması ve beynimizin bu dalgaları "aha bu kırmızı" diye yorumlamasından ibaret. Elma sadece kırmızıya karşılık gelen ışığı bize geri yansıtıyor, o kadar. Bakın bu çok basit ama çok önemli bir şeyi gösteriyor. Işık varken elmayı kıpkırmızı görüyoruz. Ama ışığı kapattığımızda ne oluyor? Renk falan kalmıyor. Bu şu demek, zifiri karanlık bir odada nesnelerin rengi yoktur. Çünkü renk nesnenin içsel bir özelliği değil, ışık, nesne ve bizim aramızdaki bir etkileşimin sonucu. Tamam o zaman, madem renk dediğimiz şey etrafta gezinen görünmez ışık dalgaları, bizim vücudumuz bu dalgaları nasıl oluyor da bu kadar canlı, bu kadar zengin bir dünyaya dönüştürüyor? İşte şimdi soğanın ikinci katmanına, yani biyolojimize iniyoruz. İşin sırrı gözlerimizin arkasındaki retina tabakasında saklı. Orada rengi algılamak için özelleşmiş 3 tip koni hücresi var. Bunları bir nevi renk dedektörleri gibi düşünebilirsiniz. Bir tip hücre kırmızımsı dalga boylarına, diğeri yeşilimsi olanlara, üçüncüsü de mavimsi olanlara daha duyarlı. Kısacası renkleri görmek için kullandığımız donanım bu. Bu grafik aslında her şeyi özetliyor. Gördüğünüz gibi her koni hücresi tipinin en çok tepki verdiği farklı bir ışık dalga boyu var. Beynimiz de bu 3 farklı hücreden gelen sinyallerin gücünü karşılaştırıp birbiriyle karıştırarak milyonlarca farklı renk tonu yaratıyor. Hani o meşhur RGB, yani kırmızı, yeşil, mavi renk modeli var ya, işte o tamamen bizim bu biyolojik yapımızdan geliyor. Ama şimdi sıkı durun çünkü bizim bu 3 renkli dünyamız evrendeki tek seçenek falan değil. Tanıştırayım, mantis karidesi. Bizim 3 çeşit renk alıcımız varken bu arkadaşın tam 12 çeşit fotoreseptörü var. Yani bizim hayal bile edemeyeceğimiz renkleri, hatta polarize ışığı falan görebiliyorlar. Onların dünyasının nasıl bir şeye benzediğini düşünmek bile akıl almaz. Sadece bir saniye. Bir düşünün, bizim ana renklerimize ek olarak 9 tane daha ana rengin olduğu bir dünya nasıl görünürdü acaba? İşte bu soru bile kendi algımızın aslında ne kadar sınırlı ve kişiye özel olduğunun en net kanıtlarından biri. Gözler sadece ham veriyi topluyor dedik. Asıl sihirbaz, asıl sanatçı yani beynimiz işte şimdi sahneye çıkıyor. Çünkü gelen sinyallerin bir anlam ifade etmesi için birinin onları yorumlaması lazım. Beynimiz pasif bir kamera gibi sadece ne varsa onu kaydetmez. Aksine gelen sinyalleri geçmiş bilgilere, beklentilere ve içinde bulunduğu bağlama göre aktif olarak yorumlar, hatta yeniden inşa eder. Mesela şu meşhur dama tahtası illüzyonunda olduğu gibi beynimiz bir karenin gölgede olduğunu bildiği için aslında diğeriyle tamamen aynı renkte olmasına rağmen onu bize çok daha açık bir renkte gösterir. Gerçeği nasıl yarattığının canlı kanıtı bu. Beynimizin yaptığı bir başka inanılmaz hile de renk sürekliliği. Yani ortamdaki ışık kaynağının rengini hesaba katıp onu denklemden çıkarabiliyor. Bu sayede beyaz bir kağıt parçası, gün ışığında da, sarı bir lamba altında da, hatta mum ışığında da bize hep beyaz görünür. Beynimiz o kağıdın gerçek renginin ne olması gerektiğini adeta tahmin edip bize öyle gösteriyor. Ve bu yorumlama süreci sadece bu elma kırmızıdır demekle de kalmıyor, çok daha derine iniyor. Renkler, beynimizin yarattığı güçlü deneyimlerdir. Ruh halimizi, motivasyonumuzu, dikkatimizi, hatta kan basıncımızı bile etkileyebilirler. Kırmızı bize tehlikeyi veya heyecanı çağrıştırırken mavi sakinlik hissi verebilir. Bunlar sadece birer etiket değil. Peki, madem renk ne elmanın kendisinde ne de gözümüze gelen ışıkta, madem renk tamamen beynimizin yarattığı bir deneyim, o zaman şimdi filozofların binlerce yıldır sorduğu o büyük soruya geldik. Renk
tam olarak nerede var? Bu soru öyle yeni falan değil. Ta antik Yunan'da Demokritos, tatlı, acı ve renk bir uzlaşımdır. Gerçekte sadece atomlar ve boşluk vardır, demiş. Sonra modern bilimin kurucularından Galileo, Descartes gibi isimler de rengin dışarıdaki dünyada olmadığını, sadece bizim zihnimizde bir his olduğunu savunmuşlar. Bu fikri en iyi anlatanlardan biri de filozof John Locke. Diyor ki, nesnelerin iki tür özelliği var. Birincil nitelikler, yani şekil, boyut, hareket gibi özellikler, biz olsak da olmasak da nesnenin kendisinde bulunur. Ama ikincil nitelikler, yani renk, tat, koku, ses gibi şeyler, onlar sadece bizim gibi gözlemcilerin zihninde birer his olarak var olurlar. Galileo'nun bu konuda inanılmaz bir benzetmesi var. Dinleyin. Diyor ki bir tüy sizi gıdıkladığında o gıdıklanma hissi tüyün bir özelliği midir? Hayır. O his tamamen size aittir, sizin içinizde olur. İşte Galileo, renk, tat ve koku gibi hislerin de tıpkı bu gıdıklanma gibi olduğunu söylüyor. Nesnelerde değil, bizim içimizde varlar. Felsefede bu tamamen kişiye özel, içsel, başkasının asla erişemeyeceği deneyime bir isim veriyorlar, kualya. Senin kırmızıyı görme deneyimin, senin kualyan, benimki de benim kualyanım. İşte geldik en can alıcı noktaya. Senin kırmızı kualyan yeri benimki aynı mı? Bunu bilmemizin imkanı yok, asla. Belki de benim kırmızı diye gördüğüm şey, senin yeşil diye gördüğün şeydir. Sadece ikimiz de ona kırmızı demeyi öğrenmişizdir. Bu deneyimler sonsuza dek kendi zihinlerimize hapsolmuş durumda. Soğanımızı soymaya devam ediyoruz. Rengin fizik, biyoloji ve zihnimiz tarafından şekillendiğini gördük. Hadi son bir katmanı daha aralayalım, konuştuğumuz dil. Sapir-Whorf hipotezi diye bir şey var. Kısaca diyor ki, kullandığımız dil, dünyayı nasıl algıladığımızı, nasıl kategorize ettiğimizi etkileyebilir. Yani renkler için sahip olduğumuz kelimeler, renkleri nasıl gördüğümüzü gerçekten değiştirebilir mi? Düşünsenize bir dilde renkler için sadece iki kelime varsa. Diyelim ki açık ve koyu. O dili konuşan bir insan, onlarca renk ismine sahip birinin gördüğü o canlı gökkuşağını aynı şekilde mi algılar? Yapılan araştırmalar, dilimizin algısal sınırlarımızı ve kategorilerimizi gerçekten de şekillendirebildiğini gösteriyor. Yani kısaca toparlarsak, o basit dediğimiz renk deneyiminin yolculuğuna bir bakın, güneşten çıkan elektromanyetik dalgalarla başlıyor, bir nesnenin yüzeyinden yansıyor, gözümüzdeki küçücük koni hücrelerini uyarıyor, beynimiz tarafından bağlama ve anılara göre yorumlanıyor ve en sonunda dilimiz tarafından bir isme kavuşuyor. Ve bu da bizi başladığımız yere geri getiriyor ama çok daha derin bir soruyla. Eğer renk gibi bu kadar temel, bu kadar gerçek kabul ettiğimiz bir deneyim bile aslında bizim biyolojimiz, beynimiz ve dilimiz tarafından ortaklaşa inşa edilen bir yorumdan ibaretse, o zaman gerçeklik dediğimiz şeyin içinde daha başka neler sadece bizim yorumumuz olabilir?